An mega ni ka amito timone, an atye ki bolo ci amako gin-nio. Icako ma goyo gi a? Ci en bene dong tye ki winyo waci a gin eni dong caa-ni dong oromo. Eh. Man odwo manual eh, mutoka manual. Pol kare dano nongo peko ka oo i lok me penyo pi cam kwaro. I Lakwed TV i nino matin-ni, wan i program me Tam pa Lwak, an Ladit Deben, amito apeny dano kacel acel wek ka aniang kong gin ka gimito cam gipenyo nining. Yes, pud watye i Lakwed TV ma kombeddi en kit ma awacowu kwede atye i Olailong man nonge i Layibi division ma tye i Gulu City. An Ladit Deben atye ka dorone lwak ma mega atye kwede o en nicakke ki i cinga yung acuc oo kwede paka wa i i acam. I nino ma tye-ni an amyero apeny lwak ma mega me Olailong. Wun wutye nining me namba acel? Wan watye maber. Calo wek apeny in kong, ikato ninowu nining? Ninowa okato maber. Nino pa mon okato maber? Nino pa mon okato maber. Cweri otedo dek? Otedo do. Ok, migi ko kitimo ngo? Mega kitedo dek i wi labongo. Apwoyo. Jal, in ko itimo gangi nining ki nino pa mon? Bajet ma gang obedo maber keken ni dong cawa pe ononge me timo jami mukene ma nongo mitte. Apwoyo, ijal in ka itimo megi nining ki gangi? Mega owoto pole, owoto maber adada. Ber matek, megi kono? An mega atere odiko apuko amuro cai o, amiyo pii olwoke o, ca abiro atero camo dek o. Otyeno wabedo ka namo. Man dong guloko lok mamit tutwal. So, topic ma megwa i nino ma tye-ni, wan watye ka mito niang pien ni ingeyo pol kare tek tutwal bot laco onyo dako ka inen dong gitye i odi ma meggi kadi wa jo ma giwinyo awinya man ma pud gitye i mar-ni. Pe yot tutwal ka oo i caa moni en man ma nongo in omyero ipeny pi cam caa man me kwaro-ni. Pe yot tutwal. Ci amito niang dano gipenyo nining? Amito acak kong ki omera acel ma dong oloko ngeyo eni. Jal, in mi gipenyo nining? Man mere lok me mwong ma pol kare pole gin ma ngeyo kelo dano i mood pe yot ci pole ka jami ma kumeno imito time an pol kare gin ma adugo kwede en gif mogo matino tino otyeno wek okel wiye i mood ci nongo dong penyone dong pe bedo tek i caa-ne. Ok, ma nyuto myero bene an ka kita atye ka niang kwede myero bene pud ikwa akwaya kong lakite moni kenyo. Ee omyero ikwa akwaya ma nongo itero wiye mere mot. Ok, ber tutwal. Jal, ah, lutino, eh, eh, aya jal in mige madam tye? Ah, madam pe. Ok, ento itye i winye olo ka mo? Winy muziki maco. Jal, in mwakani dong adi? Mwakana 70. 70. Ah, jal in gino mo pe jal. In ko mwakani adi? Ah, an 20 dong. Ok, 20 ento dong itye i winye ko? Tye. Ok, man pol kare ka dong ingeyo winye wu kin nino dong pe kodi winye ma yangi. Winye wu ni kadi wa ki mwaka 18 14 i nongo dong itye ka camo jami ko? Eyo. Ci man en ka in dong imito cam-mi, in pol kare ka ibikwayo pi jami en nyo ibipenyo pire, in ipenyo nining? Lokke kany. In ipenyo wek dong. Ci dong ka dong iwaco ni olokke kany en gamo ningo? Jal, jal, jal. Ya in dong ipe wa weng. Dong nyo dong tu waco mere dong ilokke kany dong. Eh, jal en dong pat do. Jal, ici ning? Tye maber. Apwoyo. Man migi kono ka iwa ipeny no ipenyo nining? Ya, acako ki good smile. Okay. Acako ki good smile, so atimo jami ma yomo iya, jami ma kelo miti i cwinye, ka yaka dong wadonyo i ma me wamito ni dong. Good mogo atata gini. Ya. Okay. Okay, so lok mo pe pole bedo mere timo timo ding adinga. Ya, ya, timo ding adinga ki ki jimo ji gimo keken ma en mito nongo dong a weko bedo tye ya. So Okay. weko dong penyone pe bedo tek dong. Okay. Ya. Ma nyo tye ga mukene ma kong in itimo wek okel wiye mot. Ya. Tye. Man bene an atye ka pwonye i kingi kenyo. Ah, ja in latin atidi. Aya, ah, pa ma. Migi in itimo nining? An me mega mere an acako kong ki penyo kita dyeceng owoto kwede. Awaci a tino aneno olo obedo tye dyeceng obedo nining? Awaci a obedo awaci a an bene kombeddi ca anongo olo moni tye ento Kong kita jwi kong ka imiya acel mo kong wek abed kede around. One for the road. Eh, for the road mo kong. Ka awaci a anongo ol dong awaci ku pe inena rac pien ka acito woko bedo rac. Pien bene dong ka onena awaci a ento pe dok wa ori dok tutwal pien olo tye. Ci nongo aloko do ci wahero do. Apwoyo apwoyo. Eh, lamera angeyo gin-ni pe yot tutwal. Dong tek bot mon loyo weng. Ento ca mukene ingeyo laco bene inongo laco nongo tye concern ata mere nongo pe ento in nongo bene kikomi ni nongo ca mukene gwok kony cwiny tye ci dong wek in dong ipo wi laco ni cwiny tye ni in itimo megi nining? An mega ni ka amito timone an atye ki bolo ci amako gin-nio. Icako ma goyo gia? Ci en bene dong tye ki winyo waci a gin en dong cane dong oromo. Eh. Man odwo manual eh? Mutoka manual. Lamera bin kany. Migi kono itimo nining? An mega, akobo an tye amito gini do. Okay. En gini nongo nyiye pe? An tye amiti do. Okay. En dong myero iniang ni an tye amiti do. Okay. So ka in iwaco mere ka me en dong wiye tugi poto mere ci weko oh gin ca oromo. Dako na ka nongo tye amita do. Okay. Ber tutwal. Ma nyuto gin mo ma in itimo ma tye special tutwal pe? Tye matek ateka. Okay. Calo mene ni? Aweko kome weng mot do. Maber adada. Maber. Okay. Ayela pe. An atye ki peny moni wa kaka en pa ma. In itye nining? Atye dong omera. Migi ni in itimo nining? Mega awaco mere ni lunya boni kong. Icano tye ma tumo. Ka dong okwanyo bongo ci ee. An adonyo i kome do. Ma nyore dong mere en ka meno. Eh, en meno no niang niang an tye mito buto. So in dong ibino nongo dong ikok ki ngo? Eh, nongo akok ki ngo. So ka dong oo ca ma dong wan atyeko cam ki ngo ngo gi ni, wabuto dong piny awaci lunya boni, amito tyeko cafari na. Eh, bedo mere kumeno. Apwoyo wod ma. In migi gwok dok ol itimo mapat ki pa jali. An mega, ka dong wacito wabuto piny, waboko lok, waboko lok, ka waboko lok otum ma nino dong tye ka mako wangwa, an dong awaco ah nino tye ka mako wanga. Gin ma tye watyeko wek wanino co en dong lokke ci dong wan watyeko lok ci dong wabuto piny wanino ka waco anongo pud dok tye omene ma peya oromo kome ci dok ci paka dok nongo odiko do. Nongo watyeko cam kwarowa wa ni kede. Ma nyuto en cam-mi kono ka onongo ni dong Man kono onongo pe pire tek tutwal ku, ento atamo ni wek dong ka apenyi. Ka calo en me ma dong ma gang ka ma eni-ni, i cawa mukene gwok lokke lawal adi-ni nongo pire tek kece tek mere otimme. Aa, pien eno dong pire pe tek tutwal, pien dong nyuto ker onongo pud inyuto ma pud onongo tye amita amita. Ento ma dong te wa i ot-ti, nongo dong en ongeyo ker-ni weng. Kadi dong icanyo acel, ka dong piny oru bene dong gak. Mo dong kilwongo lajin eh. Lajin dong, mo dong loka pol pe. Okay. Apwoyo tutwal. Jal in ibiringo dok do. Jal bin kany jal. In migi tye gang? Mega pe. Ipe we weng? Oo. Oh, okay. Nyeri ni pe we weng. Nyeri eni anongo report ni tye ki dako. Jal bin kany. Jal, in bene dok awinyo kitye ka miyowa rwom ni inyomo dong? An pe dako. Ok, ento itye awinye? Ee. Ok, wun winye wu ki nino da awinyo mere eh, dong pe wuwinyo awinya keken dong nongo tye cam bene? Tye cam do. Eh, cam bene dong tye ka wot? Mm. Ok, so en ca cam eni ka dong oromo in wun wun. Wutimo ngo iye? Ko obok loko maber, ka dong obok lok, nyo nge cen be dong cawa mo dong ipenyo gire dong, ka dong en miyo. Ok, nongo okero. Wutero mwolo mwolo, wutero ning? Tero dyere dyere pe bedo marac tutwal. Ok, pe gipwoyo apwoya. Ok, ber tutwal, apwoyo. Ok, apwoyo tutwal. Anyuto yere maro, agwako, anyuto mar, adoro doge. Apwoyo matek, apwoyo matek. Watye bene wan ki ngat acel kakany. Pol kare mega ka oo ma ineno mito ayweyo maber ma ka ayweyo maber ci dong jami ere maber. Dong gine icako cimo piny atata dong. Icako cimo piny atata dong wek ogiko kumeno. Apwoyo tutwal apwoyo. Apenyo pire nyo acako ki lanyute me nyuto tam. Pol kare nyuto tammi nining? An anyuto tamma kite dong madam ngene kede. Ok kare otuko kede me cako tuko ngo ngo gini ci en bene tamme dong obedo tye. Bud mogo iding kona gini. Ai oyweyo kong cak manok kite bene o atura ke bi piny ci tamme bene o laco dok odugo me pato bene ni. Ok mo eni sign keken dong nyuto ni danger dong tye. Nen ber. An apwoyo tutwal pud wamedde anyim. Eya, ki lapenywa ma tye i nino matyen. An apenyo, apenyo ga i yo mabor te en niang oyot pe an apenyo ni madam. Irabo araba ki bor piny. Ee, awaco madam, atye ka maro gin moni ba, ee, ci en owaco gin ango, ah, in ingeyo dong ngo oweko in ibota kany. So tek in iwaco mere ni in ingeyo dong en wiye tye oringo i gine. En wiye tye oringo cut. Ci dong pe bene ger bal ca, ka dong cwinye pe mito a atye ki peko mo kaman kaman ci en wacca o. Ci weko an dong atye waco ni a ka kameno ayero mo keken pe pe en myero awori bene. Ya pien ca okene lok ka neno dwe ki ngo ngo gini bene tye. Nongo tye dong. Yes, pud atye ka medde ki lapeny ma mega i nino ma tyene an ladit Ben atye pud i kabedo ma kilwongo ni Olailong. Kun ma lapeny ma megwa me nino matin-ni pud tye ka medde cito anyim. Ka lok mo tye kong pe tur ki laco, ka keti gin mo otime gang pe ture kede ke jolo wiye weko cam olwoke yweyo ka di waco ni aa gin kit man kuman kuman tin otime gang ee nongo kong wiye opye ci be kelo laco i mood ee. Ci dong cucut dong wuwoto dong i gene ci olego mere ci dong wot i cam. Ee, mitte be. Apwoyo tutwal. Gin ma myero an atim, an acako lok kwede ki mwolo. Ka en oa ki i dog tic nyo oa i cafari mo, adaro. Ka an adaro wa i karibu, ci amiyo kabedo, arumo pii amoto. Ka amoto, ci kong dok alweyo cinga kong dok ayweyo kome, ci atero pii lwok, lwoko kome, amuro dek. Akelo ci awaco niya, Onyo akel pii malyet mo wek acar kodi? Kwe pe imito. Ka amato biya akelo biya, ee, ka adek biya ci akelo coda, ee. Ber adada, ci ka dong oo kuca dong jami ma timme kuca dong nongo dong nongo olo in dong jami ma itimo in nongo dong oyubo wiye weng. Awaco ni mono won latin an kobedo i cani atye winyo ma goro ba i cani amito kong ka anong kong lakwe cwiny. Nongo myero en odoko daktar i ca eni. Ocucut. Ber tutwal. Yes, pi nino matin-ni pud dong wao i agikki me lapeny ma megwa. Man lapeny ma pire tek. Gwok koni in ibitamone ni, 'A, man tin-ni giyeko pi tyen lok ango? Ento pire tek i kwo pa ngat acel acel ni jami ma kama eni kilok dok bene kinge pire. Ci an, ladit Ben, adorwu nicakke i acakki i o kwede wa i agikki me program ma megwa i nino ma tye-ni. Wabimedde ki lapenye eni-ni man i kin cabit ma tye ka bino cokcok-ki eni-ni. An amito apwowu tutwal, amito apwo Andrew ma ocung nirit ka neno ni cel eni okati. An amito apwowu weng ma wunenowa kun nongo acwako cwinywu ni wu subscribing i Lakwed TV, wumar tic ma megwa. Wun megwu kono wutimo nining? Wuwek bene wange i comment section ma megwa i nino matin-ni. Man Lakwed TV, nino ma lacen dok wabimake. Apwoyo jo cokka malo. Oting lok.